Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado petsa 18 kan bulan na Nobyembre taon 2023. Liwat iahatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming naantabayanan sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa ANN News official FB page, YouTube channel asin Sepio Naga FB page. Ang arang Kambilog News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, bagong SK officials ipigpa sa ilarom na sa mandatory training antes mag-asumir sa pwesto. Ang detalye sa ki Risa Santos. Durante kan flag raising ceremony, formal nang nagpaaram sa 5 taong pagserbe bilang Sangguniang Kabataan Federation President, Sangguniang Panlungsod ex-officio member na si Mary Kylie Francine Tripulca. Ako ko maging mamundo pero mas maging maugba ang satuyang ang satuyang flag ceremony ngunyan, pero yan di ko buha mo malilingawan gabos, gusto ko pong saro-saron alagad abuton po kita ning udto. Salamat pong maray sa Indo. Sa iyang turno, pinabayuhan ni Tripulca ang Youth and Sports Development Committee. Asin pigtulod ang magkapirang advokasya sa gender equality, sports development asin educational equity. Naghaman siya ng mga programa para sa komunidad kan LGBTQ+, libreng pag-eskwela, mga oportunidad din pangkabuhayan asin mga torneo sa sports. Sa tuya pong total resolutions filed 66, kabali na po dyan si authored na mismo, co-authored asin sponsored. And ang sa tuya pong ordinances filed a total of 30, authored, co-authored, and sponsored. Dikit na po, kabali na po dyan ito pong sa tuyang principally authored na SK Empowerment Ordinance. Ngunya na aldaw, napili bilang SK Federation Chairman si Jeffson Felix na dating City Youth Official Vice Mayor. Gigibon ang pagsumpa kan mga elihidong opisyal sa aga, Oktubre 14. Antes kay ini, nagkaigwa mo na mandatory training sa Indakan weekend kung saan ipinaintindi ang mga punksyon sa paggobyerno kan Department of the Interior and Local Government sa pangunot ni Attorney Hazel Dio Careza. Asin ni Metro Naga Development Council Executive Director Hubert Procales, kaibaan mga pamayo kan mga departamento kan City Hall na sinda Johan de la Rosa Canaga City Youth Development Office, Allen Riondanga, kan City Events Protocol and Public Information Office na dati mang SK Federation President asin City Administrator Elmer Valdemoro. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, Syudad de Naga liwat na sungkit ang Seal of Child-Friendly Local Governance para sa taon 2022. Aramon tan detalye sa ki Joel Sulina. Sa ikalnum na taon, liwat na pinagbisto kang DILG asin kang Council for the Welfare of Children ng gobyerno lokal kan Syudad de Naga asin naguno ang 2022 Seal of Child-Friendly Local Governance na may gradong 89.61%. Sigun kay City Administrator Elmer Valdemoro, Executive Director kang Naga City Children's Affairs Office, aldaw na Martes nagluwas ang resulta kan Child-Friendly Local Governance Audit kung sa ina ang Naga City kabali sa mga resipiente kang prestigyosong award katakod kang commitment kang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion asin kan Sangguniang Panglungsod na pinagpapanginutan ni Vice Mayor Nene de Asisa kay Baang Committee on Children's na pinamamayuhan ni City Councilor Omar Buenape, Naga City Council for the Welfare and Protection of Children sa padagos na pagpapagantad kan mga programa asin basic services para sa positibong pagtalubo kan mga kaakian kan syudad asin ang pagpromoter kan sendang diretso
Tinanang doon, di Administrator Bandemoro, sinukol kan DILG asin kang Council for the Welfare of Children ang mga programa kan syudad para sa kaakian. Magpuon sa pangangataman kan salud, nutrisyon, edukasyon asin pagproteir sa mga ini laban sa pag-aabuso asin pagmamaltrato. Kabali ang aktibong partisipasyon kan mga children's organization kan dambang barangay sa mga aktibidad kan syudad para sa mga kaakian na padagos na pinagsusustiniran asin pinapadanay kang gobyerno sa lindong kang presenteng liderato ni Mayor Legasyon. Dosing mga kriteria ang naging sukulan kang council asin kang DILG para sa nasambit na awards ang napasaran kang gobyerno lokal. Halat na sanakan city government ang formal na communication kan DILG asin Council for the Welfare of Children para sa pagduhol kang nasambit na award. Ini po sarong paagi para mas lalo pong ma-inspire and mas lalo pong i-innovate si mga programa para sa mga kaakian dahil for several years po awardee kita and syempre po gusto tang ma-maintain iyan sa mga masunod pang taon para po mas lalong mas mapakaray po itong programa para sa mga kaakian. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sa iba pang mga bareta, sa iba pa niyatong mga bareta, mga nailihir na mga barangay officials sa Syudad Dinaga nagsumpa para sa pagdusay sa barangay. Ang detalye sa hali kay Risa Santos. 27 punong barangay, 189 barangay kagawad, 27 man na sangguniang kabataan chairperson, asin 189 na SK kagawad. Total na 432 na opisyales kan 27 barangay Naga. Ang formal nag-asumer sa saindang mga posisyon pungo niya na Miyerkules, Nobyembre 15. I kindly state your name. Having been elected as Antes kaini, sarabay sindang nanumpa, handa sa pagdusay nin maninigong serbisyo sa saindang nasasakupan. to the best of my ability, so help me God. Congratulations. Congratulations. Ang pagdusay na ini sigun kay Alkalde Nelson Legasyon, kung minsan urog pa sa kapasidad kan mismong serbidor. Bago pong madali ang pagserbisyo sa publiko, itinatao mo na ang halos gabos, maging ang pamasahe o kaya allowance kan sa imong aki. Pero minsan, ang paghiling kan iba, garo baga kulang pa. Minsan, maski mayo ka nang mabubunot, pero ang paghuna kan iba, igwapa. In their eyes, you are the solution to their problems and sometimes their miseries. With all the hardships and difficulties entailed in public service, it indeed takes passion and grit for one to do and continue to do what you have taken an oath to do. Alagad kaipuhan ibalik ang tiwala na itinao kan publiko. Napatunayan ta na po ini ka nakaaging tulong taon sa ibong kan mga na-eksperyensyahan tang angat. We saw how our commitment did not disappoint us. Pagdusay has been and shall be the brand of our leadership. Na magigibo sa tamang giya kan lay asin malinaw na direksyon kan sa iyang administrasyon. Our long-term vision remains being the maugmang lugar. An emphasis on Naga being a recognized model of a healthy city that is peaceful, vibrant and productive, safe and smart, green and resilient, driven by excellence and solidarity, enabled by technology, powered by a strong and diversified urban and agricultural economy, and nurtured by culture and religious diversity. This being enabled by people-centered development and collaborative governance.
Bukas na inako kan mga elehidong opisyal ang angat siring ni punong barangay Apolinario Malana Jr. na bagong elehido sa Abella. Sa ngunya pa lang po, ipayin sa lapon sa Puro. Kasi maray man po talaga para sa kuya. Para pa sa kuya sa Pinaga. Para pa sa kuya, yan pa lang po, magkasararo, supportan po. Pati kan matulong dekada ng serbidor na si Kagawad Joseph Ramon Tularan kan barangay Dinaga, asin SK Kagawad Albert Canalda kan barangay Sabang. Mas papa-improve mi pa po si mga activities towards the youths po and talagang ipapahiling mi po na kahit ako po personally baguhan po is kahit part po ng LGBTs may mapapatunayan din po kami. We have to unify and then work as a team for the recovery of our respective communities. So, magayon itong sa iyong goal and in fact, mga kaisipantang marana kaisipan, mga projects, activities, ay padagos. Ang city officials, inspiration niyan ka mga public servants sa barangay level. Nagtutubod ang mga elehidong opisyal ang pagdusay magiging epektibo sana kung ang bilog na komunidad nagkukooperar tangani mamantiner ang Naga bilang maugmang lugar. Nagtutubod ako sa collaborative leadership. It is being a leader, kumbaga po, sa household, sa community, and leader sa diri mong buhay. Kasi syempre po, as a public servant, di ba, kaipuhan din, ma-encourage mo si mga tao na maging leaders ka sa diri nilang buhay. Kumbaga, kung may programa ang barangay, sana po mag-participate sinda. Kasi di ba po, magiging successful mala ang initiatives kang barangay kung pati ang mga kabarangay nagpa-participate din and nagtatarabangan kita. Tapusin mi na po si mga hard feelings kang politics and this is the start of the work na and we are aiming to be very productive by the end of our 2-year term. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, Mayor Nelson Ligason naglalao makukumpleto na ang makukumpleto sa ipigtalaan na panahon ang Del Rosario Cararayan Access Road. Ang detalya sa haliki Joel Solina. Sa bulan po ang petsa 16 kang Oktubre 2023 kang pinuuna ng civil wars o road reblocking sa porsyon kang Del Rosario Cararayan San Isidro Access Road. Dagos-dagos pa ang pagpatrabaho kang mga kontraktor ngaring makumpleto asin liwat ng mabukasan ini sa bulos kan trapiko. Sigun kay Mayor Nelson Ligason, personal niyang binisita ang site kang patrabaho asin nakaulay ang resident engineer kan DPWH 3rd Engineering District na iyong nagsusupervise kang patrabaho kang mga contractors para sa nasambit na proyekto. Kung saan, nagtaon ng asigurasyon ng unya na simana magkakaigwan na ng pagbuhos ng semento sa Phase 1 kang proyekto kung magdadagos-dagos ang pagrahay kang panahon sa labi 100 meters na porsyon kan tinampo poon sa Maharlika Highway sagkod sa tulay kung saan pinagbawasan o pinagrading o reshape ng 1.83 meters ang dating patukad na parte kan tinampo. Ang Phase 2 kang proyekto nabuhusan na ng semento asin makalis ang curing period nilalauman na ining maagihan ka mga saradit na vehikulo alagad sagkod sa nasa approach kan tulay o Andaya Bridge sa lugar. Bisita ko, nakaulay ko po si resident engineer kan district office kan DPWH yaon duman kan time na ito. Siring man itong engineer, project engineer representing the contractor. Ang itinao sa kuyang asigurasyon tapi kukuyanta na siya kasinda bigdadali-dali iyon na makapagbuhos na po sinda para duman sa Phase 1. Nanutaran ko po na sa Phase 2 nakapagbuhos na po sinda. In fact, naagihan na po nin mga saradit na bihikulo. Kaya lang, itong sa Phase 1, ang Phase 1 is from Maharlika Highway, sagpod duman sa may tulay. Yan si Phase 1. Si Phase 2, after the tulay. Ayo. O ito, ang halos okay na. Marurumduman. Sinabi kan City Engineering Office asin kan DPWH na sa loob ng 2 bulan tatrabahuan ang road reblocking and rehabilitation kan main road o carriageway kung saan pabawasan ang bulusok na slope kan tinampo haraning sa tulay sa lugar asin oras na makumpleto isusunod tulos ang implementasyon kang sunod pang phase kung saan ang road widening sa nasambit na tinampo. Components kang nasambit na proyekto
By total na sukol na 200 meters, iyo ang pagkakaigwa ng drainage and shoulder para manlakawan kan tao, dangan solar street lights para sa masalbadong tinampo asing agihan ka mga pedestrian. Kinaulay naman kang alkalde si AGM Jum Monggoso kang MNWD para man sa paghiraasin mas mairaruma ning 1 meter ang dakulang linya ng tubig na yaon man nakalatag sa tinatrabahong tinampo ngaring day ini maapektaran kang ginagibong road concreting and widening project sa lugar asin ini dinodoble kayod na kang MNWD ngaring matapos asin day makaapektar sa patrabaho. May saro lang na nakakaabala itong linya kan Nawasa, si Dakulang Tubo. Kung hali ka sa Maharlika Highway papuntang Del Rosario Cararayan, nasa wala siya. So kinaulitan na po si GM Jun Monggoso kan MNWD and ang sabi niya ma-double time sinda. Ipapakontrata na lang ninda. So hopefully tulos-tulos irararom kaya ito by 1 meter below the surface. Sangon yan dahil binabaanta siya by around 2 meters, luminuwas 1 meter na siya minus 1 meter kaya nakahang siya by around 1 meter. So ibababa na naman siya by 2 meters. Itong present setup niya ibababa by 2 meters. So ito ang gigibuhon kan mga sabay-sabay na dayan. Kaya dakol na dapat magtrabaho duman this week. And sa parte kan contractor, iinuton itong sa tuo na buhusan habang inaayos itong sa Nawasa. And hopefully, matapos tulos, tanganing iyon naman ang isunod na mabuhusan next week. Para sa Andaga Ngunyan, Joel Sulina. SK Federation naglatag nin 8 mga priority program sa Syudad Dinaga. Ang detalye sa Alikiri sa Santos. This is your destiny and it is time to write your history. Tadhana para kay Vice Alcalde Cecilia Veluz de Asis ang pagkakapili kan bagong mga opisyal kan barangay sa Naga. Ang temporaryong nakaibanan niya sa sangguniang panlungsod bilang City Youth Vice Mayor na si Jefferson Felix na palawig ang termino nin 2 pang taon. Si Felix ang SK Chairman kan Barangay Santa Cruz na iyo ang napiling SK Federation President asin matukaw bilang ex-officio member kan Hunta. Sobrang nagpapasalamat sa mga parents, sa mga jóvenes, asin sa mga kaakian po na nag-support po sa tuyang journey, lalong-lalo na po sa samuyang gabos ng SK Chair sa Federation. Ngunyan po ang wini-work out nila po is itong kung paano po kami mag-unite. Ipiglatag ni Felix ang 8 prioridad na advokasya kan federasyon pun sa marahay na paggobyerno hasta sa sports. Igwa na po tulos kaming na-identify na 8 advocacy directional areas. Ini po nagpupun sa good governance, sa education, sa health, active citizenship, economic empowerment or trabaho at oportunidad, arts and culture, environment and sports development. Sa lado nin edukasyon, sigun ki Felix, maawat makabilog din programang matulod sa libreng review centers para sa mga jóvenes. Maka-establish po kaming, kumbaga, free na review center para po sa mga estudyante tapo na nagmamawat makalaog sa mga colleges or universities, as well as ito pong mga gusto mag-review for their professional examination. Sinalidahan ni Felix si Konsehal Mary Kyle Francine Tripulca na emosyonal nagpaaram sa laog kan SP Session Hall kan Martes durante kan sa iyang privilege speech. To the people of San Felipe, people of Naga City, for the trust, privilege, honor you've entrusted me, a million thanks to all. And so this is goodbye for now. Godspeed until then, and let's toast to a more glorious Naga. Para sa Andaga Ngunyan, Riza Santos. Nagkapirang mga remedyo ipigpapasunod na kan Public Safety Office Traffic Division para mainaan ang gabat sa bulos kan trapiko urog na saras out dyan sa Rotonda. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Darakan nagpapanagos pang mga patrabaho o road reblocking and widening projects sa pinang mga tinampo sa syudad
na nagre-resulta ka na magabat na bulos ning trapiko kung kaya ang Public Safety Office nagpasunod ng mga traffic volume reduction scheme nga ring mapagian daw papaano ang heavy traffic sa rotonda asin sa porsyon kan Magsaysay Avenue sa Barangay Balatas. Sa pahayag ni PSO Director Rene Gumba, inot ang higot na pag-imponer ninda ng eksistidong track ban ordinance number 93-049 sa sentro, partikular sa CBD kung saan may window hours kada aldaw na pwedeng mag-agi ang mga darakulang trucks para makapaghatod kan sa indang kargo asin mga deliverables na mga produkto sa mga establishmento na sa indang pinagsisirbihan sa loob kang CBD. Dayman pinapaagi ang mga darakulang trucks and buses na pasiring sa Metro Manila asin iba pang lugar imbes ini pinapalusot na sa Almeda Highway nga ring dain na makadugang pa sa volume kang mga bihikulo sa rotonda sa Concepcion Pequeña asin Balatas Magsaysay area na iyong mayor na inaagihan sa ngunyan mantang sarado pa ang De Rosario Cararayan San Isidro Access Road asin ang City Science High School Leon Ariusa Avenue Balatas Magsaysay Access Road huli ang project implementation kan DPWH sa mga nasambit na tinampo. Digdi sa tulong remedyong iniyo, piglilinaw ta lang na itong Almeda paggamit ng mga trucks and buses and heavy vehicles na pasiring Manila, inipakiulay na para day na makongest sa tuyang rotonda. Alagad itong truck ban, itong ban sa bus, igwaning ordinansa, may oras iyan. Garupoon alas 6 ning aga hanggang alas 8 ning aga. Tapos pagkahapon alas 5 ning hapon hanggang alas 7 ning banggi. So kung ang ordinansa ang pinag-enforcer ta, ma-issue ning citations ang satong mga enforcers for violation of the ordinance. Naglaag na din kita ning mga signages duman sa approaches. Duman sa may Del Rosario side, pati digdi sa may diversion side, sa may luwasan. Nag-deploy pa ang opisina ning mga traffic personnel sa rotonda para magmanihar kang bulos kan traffic sa lugar urog na sa rush hour kada aldaw. So kung marireduce na sa volume kang mga bihikulo, mas maray. Pero dahil nangyayari manggiraray sa congestion sa may rotonda area, sinisiguro ta na ang satuyang mga traffic personnel ready mag-intervene. Pag nangyari po na dahil na naghihiriro sa mga bihikulo sa rotonda, deploy na kita ng mga enforcer and the rotonda becomes a controlled intersection. So, mairirisanin do na halimbawa, pagkakaaga, rush hour, pag nagpaot ang rotonda, nakadeploy ang mga enforcer to control the flow of vehicles. So, approaches. So, nakahold ang Panganiban or ang Magsaysay as in pinapabuelo, so may pile up na tinampo para maghiriro ang mga sasakyan. So yan traffic direction and control intervention ta. Maliban sa rotonda, kabali Magsaysay Balatas intersection saka Francia San Felipe intersection. Sa ngunyan na oras mahiling nindo ang volume diyan sa CCTV. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Smith. Parking fee discounts para sa senior citizens in PWD nakatala ng i-implementar sa maabot na Lunes. Ang detalyes kayan hali kay Risa Santos. Epektibo po ang Lunes, Nobyembre 20, ipapautob na sa syudad ni Naga ang parking fee exemption para sa mga nagwenyong senior citizen as in PWD. Pinadrinuhan ang Ordinance 2023-101 ni Konsehal Doc Jesse Albius as in Konsehal Antonio Dodit Beltran. Kaulit na naman ang mga administrators kang SM, kang IMOL, as in sa iba pang mga igwang mga parking spaces. So, naugma kita dahil finally ma-implement na iniyo na mapapakinabangan kan sa mga senior citizens sa PWD. Mandato ang libreng parking sa primerong sarong oras na asin sa kondisyon na daimaagahan ang pagparada sa mga establishmentong may parking space. Tangani makabenepisyo ang senior citizen kaipuhan magpahiling nin balidong identification card patunay na residente kan syudad asin nakabugtakan aldaw kan kapangakian. Sa mga PWD, kaipuhan maipahilingan ID hali sa Naga City Persons with Disability Office o PDAO. Pwedeng ang driver o pasahero kan bihikulo ang ID holder para sa mga establishmento na igwang mas dikit sa 50 parking slot, 20% kan parking fee o minimum na 200 pesos na proof of purchase sa retail shops kaini ang katukal na diskwento. Naghagad kita ng legal opinion sa City Legal Office and ang sabi ninda dahil mayo iniyo duman sa Republic Act
7432, itong rights and benefits sa mga senior citizens. So data siya pwedeng manduhan ni mga malls and business establishments na mag-grant ng automatic na arog kaniyo. And ang sabi kan sa tuwing city legal officer, madideprive si mga property owners kani mga parking spaces kan sa indang right to earn from their property. So pig-exempt itong mga establishments na igwang 50 and below parking slots na para dahil man sila totally ma-deprive, pwede sila magpili ng 20% discount, mag-grant sila ng 20% discount, or kung habok magbayad kan si, kung gusto makalibre kan si senior citizen or PWD sa pagbayad, kung nagbakal siya ng merchandise, proof of purchase na worth minimum of 200 pesos, pwede itong karibay para dahil siya magbayad kang parking fee. Para sa mga stand-alone na parking area, 20% ang diskwento alagad sa primerong sarong oras na naliwat nin pagparada. Para po ito sa mga taga-naga. Kita po, pwede lang kita magpasar ng ordinansa na mamandato para sa mga taga-naga. Pagkakakulong nin saro hasta 30 días asin 1,000 hasta 3,000 pesos ang penalidad sa mga babalgar sa nasabing ordinansa na pirmado ni Vice Alcalde Cecilia Veluz de Asis asin Alcalde Nelson Legacion. So inigaro pa nga po danta po ini sa mga may sadiri nin manlain-lain na establishmento digdi po sa laog kan sa tuyang syudad na sunodon pagbigyan tawanin pagkakataon na may implementar ta ining ordinansa na ipinasar kan sangguniang panglungsod na nagtatao po nin parking fee exemption. Of course, sa mga senior citizens lang po. Itong covered kay itong ordinance. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa satuyang huring bareta, public hearing dapit sa kahagadaan na dagdag pamasahi sa e-trike, tri-mobile asin man taxikel. Ipigpaapod kan Committee on Transportation sa sangguniang panlunsod kanagan. Detalyas kayan hali ki Joel Solina. Ngaring dawgon ang mga komento asin opinyon pabor o kontra sa pinagahagad na fare rate increase kan mga grupo ng public utility tricycle, e-trike asin taxikel sa syudad na increase na 2 pesos na minimum. Ngaring madangog ang mga komento asin opinyon pabor o kontra sa pinagahagad na fare rate increase kan grupo ng public utility tricycle, e-trike asin taxikel sa syudad na aumento o dagdag na 2 pesos sa minimum na plete sa tricycle na sa presente 13 pesos sa tanga kang pahirahirang presyo kang produktong petrolyo. Sigun kay SP Naga Transport Committee Chairman Councilor Omar Buenafe, importanteng aramon ang mga rason asin komento kang mga nasa sektor kang transportasyon asin kang mga commuters na naglulunad sa mga tricycle, e-trike asin taxikel nasa indama na pagsasararoon asin pag-aadalan sa komite antes ining danahon sa plenaryo kan sangguniang panglungsod para mapagdesisyonan kung gurano ang itutugot na aumento sa plete sa mga nasambit na public utility vehicle sa syudad. Nguyang pumaldaw, dadaw gunta ang mga sentimiento kung magkabilang lado para at least makuata ang anuman mga inputs, anuman mga kaipuan pang datos para sa paggibot ang desisyon kani sa tuyang pagrekomendar sa plenary sa sangguniang paglunsod kung kinakaipuhan ang bagong ordinansa sa pag-adjust sa tuyang mga pamasahe sa tri-mobile. Sigun kay Barangay Kagawad Hill Belen, ang presidente kang federasyon ka mga toda sa syudad ng Naga, hinahagad ninda ang 15 pesos na plete ngaring mataparan ang padagos na paglangkaw sa presyo kang gasolina na iyong primerong gamit ninda ngaring makakayod mantang dagos man na nakapako sa 13 pesos ang minimum fare kan tricycle asin iba pang nagkakayod na e-trike and taxikel kaya haros mayo na sindang kinikita. Nagpaabot man kan sa indang sentimento asin komento ang pira mga commuters na nagsasakay sa tricycle na minakontra sa kahurutan
Alagad, nagdesisyon ng komite na liwat na magkaigwan ng public hearing dapit sa kaagadan na ini, nga rin magkaigwan ng bastanteng panahon na ba-diskuter ini kang publiko. Asin ini, pinagtalaan sa maabot na petsa 29 kang presenteng bulan na nagigibuon sa session hall kan sangguniang panglungsod sa compound kan City Hall. Kaya yung punti nga pa-black weight, nasa tuyang gasolina. Pero po ba yan, dahil pa nagdalagan ng gasolina, si mga barakan, si bagas, grabe ng marami. Lalo-lalo naman yan, nagdagdag 150 hanggang 250 per sack. Ipo yan si naibinibig na sarap na dapat makahabol man po. Kasakripisyo kasi mga driver ang satuyang mga driver na dapat po may balik po ini yung 15. Dati lang po ini yung 15 ini. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News. Ang aran kan mga naging katuwang sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nene Diasis, asin sangguniang panlungsod Kanaga, siring man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inansendong naging para balita si Roy San Ramon, mabalos kan sa idong pagantabay, Maray Naga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.